Okay, Leit, arrivederci. Wir sind zurück bei Turok 2 und starten jetzt in Level 6. Und übrigens hab ich nebenbei die zwei Schlüssel gesucht. Pass auf, die Primagen-Schlüssel. Aus Level 3 und Level 4, die hab ich jetzt. Die Plagerei wollt ich eich ersparen. Okay, Mann, rein da. Wir fallen in den Laden. Das Raumschiff des Primogens. Dieses geheimnisvolle Wrack des Primogen-Raumschiffs wird von einem Trupp tödlicher biomechanischer Roboter gewartet und bewacht. Das Schiff hat kolossale Ausmaße und verfügt zweifellos über Verteidigungsmechanismen. Dein Auftrag für diese Welt lautet: Zerstöre drei automatisierte Roboterfabriken. Das Raumschiff des Primogens birgt eine Armee gewissenloser Bioroboter, die tief im Innern des Schiffs produziert werden. Sollte der Primogen verlieren, wurden die Bioroboter darauf programmiert, das Raumschiff zu verlassen und alles Leben im verlorenen Land auszulöschen. Das ist seine Art der Rache. Du musst alle Roboterfabriken zerstören. Reinige den Fluss der Seelen. Abfälle, die aus den Stromgeneratoren des Raumschiffs stammen, sind schuld an dem giftigen Wasser im Fluss der Seelen. Wenn es dir gelingt, die Polarität der Generatoren umzukehren, werden alle Giftstoffe aufgelöst. Zum ersten Mal würde pures Wasser im Fluss der Seelen fließen. Zehntausende würden von dem sauberen Trinkwasser profitieren. Okay, Leit, wir schalten aus. Kein Energietotem. Wenn's meint. Ja, pass auf, diesmal kriegen wir's mit Bioroboter zum tun. Das gefällt mir. Raketenbereich, oder? Hey, Friends. Hört die jetzt sowieso schon. Was ein Bio-Depp. Schaut das aus. Moment. Der braucht die alte Nummer. Dann checkt das. So, pass auf. Da drin befindet sich der Key, wir schießen doch. Der letzte Primogen-Schlüssel. Der bescheuert, oder was? Da ist der Schalter. Aber da ist zu. Bei der Energy brauch ich. Ja, die pfeife ich. Da muss ich auch hin. Ja, aber da, Mister Turok. Ich glaub, den muss ich ja freischalten, oder? Damit ich da raufkomm. Da, ja, zu. Er hat sich verbrunzt. Nach allen Regeln der Kunst. Bei der Toyota, fix. Geht immer gut los. Wenn es verrammelt ist. Ja gut, logischerweise gibt's grad einen Weg, gell? Da geh ich da hinten. Da geh ich grad einen Weg. Ja, wie das? Da, ich Knöpferl. Und der aktiviert mir einen Warp, oder was? Jetzt schon? Warte mal. Da war noch ein Wegerl. Ja gut, grad die Goodies. Mecht ich hom. Ich mein, wenn se do sind, dann reimt es op. So, ich sag mal, wir müssen in den Warp, oder? Is der Plan. Mamuschka, doppelt speichern. Spielstand gespeichert. Und eine Gun. Der fix. Der Biotrottel. Ich bin Turok. Hey Turok, du kaputt. Damit du dich auskennst. Der is aa hier. Der fix, Ruh is. Wart do hie? Schon, oder? So, ich vermut mal, ich sollt do net einiplumpsen, oder? Kann ma schlecht bekommen. Was war denn der Plan? Dann brauch ich noch eine Feder und den letzten Teil der Nuke-Waffen. Ionenkondensator. Kuckuck. Du Pfeife. Also Bummel wird ein bissel was weg, du. Weil ich hätt mit der Maus. Pass auf, Kerlchen. Pass auf, do bin ich immer. Und so weitere Wege. Hallihallo. Die Depp hat do unten geschossen. Aha. Und Muni, jawohl. Granatenwerfer. Grenades. Schredder. Den Schredder. Um Biodeppen zu schreddern. Spielstand gespeichert. Pass auf, was gibt's da hinten? Den gibt's nimmer. Da sind wir. Könnte vielleicht ein Weg zurück sein, oder? Aber erst bitte da hinten. Ja gut, bin ich schon bei drei. Pass auf, do bin ich aa noch, gell? Oder was? Der is abgerannt, geht do hinten raus. Ich glaab, do musst di ordentlich uff de Korten orientieren, damit du di do net verrennst. So, pass uff, wo geht do hi? Alter, do is en Warp. Awwer brauchst du was? Eigentlich net, oder? Scheiße, do is zu. Oh Gott, des werd schun sick. Spielstand gespeichert. Pass uff, den Gipfel, do kummst du mit. Spielstand gespeichert. Freunde, mir müssen fliegen. Wo sin mir do hinten? Ich glaab, ich sollt iwwer do springen, oder? Kann schlecht ausgehn. Oh Gott, en Plan hab ich schun aa nimmer. Alter, do bin ich aa net. Oder war ich do schun? Nein, do unten war ich drin. Oha. Alter, wer hat mich zerlegt? Oh, Jimmy, wo war ich? 8 verbleibende Leben. Oh Gott, beim Warp, do bist du dammisch. Schredder. Oh, bumm. Der war gut. Dann hab ich die vergessen. Do war ich noch net. Bei de Patronen, die ich brauch. Do bin ich do widder. Ja, pass uff, davor bin ich do hinten. Was gibt's denn do? Rotz weg. Ja gut, nur Munition. Soll mer recht sei. Awwer drum, gell, drum is en Ziel. Ja gut, dann tät ich sagen, den Bereich hammer geklärt, oder? Do war er fix un fertig. Pass auf, Warp-Portal. Do war zu. Was is das? Ja, bitte, des Wahnsinns. Ja, das is der Nachbar. Spielstand gespeichert. Was war denn drunten? Ich bin Turok. Dort drunten. Aha. Wer ist das? Bist du von mir? Ja, wie die Schweine von hinten. Und da brauch ich ein Bullet, oder was? Oh, Scheiße. Der hat vier Generatoren. Und für jeden brauch ich vier Kristalle. Spielstand gespeichert. Du bist ja wieder drunten. Schreit die noch ein Secret? Schreit sie? Bei der Abballer kann ich nix. Da ist ein weiteres Warp. Alter, von do kemmer. Do geht do raus. Spielstand gespeichert. Oh, bumm. Dort oben. Ich glaub, da war ich noch nicht fertig, oder? Da sollt ich noch mal nachschauen. Hallo Ziel, ich komme. Langsam, aber sicher. Und hier doch. Eine harte Nuss. Ja, super, schön. Ja, der ganze Zauber, oder was? Hey, da grad im Kreis drin. Pass auf, ich würd sagen, wir laufen zum Warp. Wenn ich den noch find.